sebagai obat tradisional, obatin batuk, sariawan, sama panas dalam katanya. Silakan mencoba. Kurang lebih daun saganya segenggam. Kita cuci pakai air bersih dulu. Habis kita cuci bersih, kita buang ini sisa airnya. Setelah kita buang air kotornya, kita masukkan air bersih, air mineral secukupnya. Kita bejek-bejek dah. Jangan lupa baca bismillahirrahmanirrahim. Nah, selesai kita bejek-bejek daunnya nih, airnya tuh hijau tuh. Kalau udah hijau kayak gini, tinggal kita saring ke saringan teh, kita masukin ke gelas. Selesai deh tuh, jadinya kayak gini, hijau-hijau gimana gitu, rasanya juga nggak tahu gimana, mungkin harus dicampur pakai madu atau apa gitu ya, manis-manis. Selamat mencoba, mantap.